Lorong kebakaran Lorong Tahu. Kebakaran Lorong Tahu. Bos. Ya, jang apa-apa. Assalamualaikum. Makasih. Bos, makasih. Aman aja ya. Yang mana? Masuk YouTube ini, masuk YouTube. Mana? Ayo, dia ni jadi orang toko tarus. Sampe di mana orang toko? Capek orang toko. Ini, Abi. Bos, panas. Iyo, beda katong lari. Katong bajalang bagini kaya akang tare itu. Ose baso satu kali penolakan langsung. Bagaimana? Baru bagitu ditolak, apalagi parampuang. Mari. Terima kasih banyak. Beli apa? Mari, ya. Dong sumbangan apa dong mo pi e? Lorong Tahu. Parkir bakal Lorong Tahu. Keluarga Amplas. Kurang banyak ya, Dek? Kurang banyak bilang. Ya, mari singgah di toko, toko apa nih? Toko 1 meter. Toko, namanya Toko Alma. Oh, Toko Alma. Di sini banyak menjual baju-baju keluaran terbaru. Dari Ya, baju-baju untuk Natal juga tersedia di sini ya. Gimana mau, Bu? Yo. Mana dong? Peduli Lorong Tahu, sumbangan. Iya. Oh, iya, iya. Ini kan jalan. Sudah dapat habis. Dan inilah wujud kepedulian pemilik toko di Amplas kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Oh iya, Yoha, Yoha. Mantap. Inilah pemilik tokonya. Terima kasih kepada Maros Store yang turut berpartisipasi untuk bersedekah dalam korban kebakaran di Lorong Tahu. Hei, semalam bagaimana ini? Su datang toko tatutup. Su lala-lala beta lai sampe mo syuting. Ya, inilah Desi Putih Khas Maluku, R dan A turut berpartisipasi dalam sumbangan untuk korban kebakaran di Lorong Tahu. Semoga Allah menggantinya dengan yang lebih banyak. Iya, sudah. Toko R dan A. Silahkan kalau mau lihat cindera mata Desi Putih. Subscriber ada berapa subscriber? Banyak toh. 1.500. Wih, jelas. Inilah wujud kepedulian dari toko Sablon Arista kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Silahkan kalau mau beli baju-baju, langsung aja ke Arista, lantai 2, Blok K, nomor 6. Sekaligus promo toko to. Terima kasih kepada toko TRR Bordir yang telah berpartisipasi untuk korban kebakaran di Lorong Tahu. Terima kasih juga kepada A2R Bordir yang telah berpartisipasi kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Jangan lupa saksikan YouTube Olahraga Ambon. Halo, ini juga, ini toko apa? Makasih. Terima kasih kepada partisipasinya. Bos Wawan, Bos Wawan, Bos Wawan. Idik salah satu pemain dari Amplas turut berpartisipasi dalam bersedekah untuk korban kebakaran Lorong Tahu. Ya, jika ingin bordir-bordir baju, silakan datang ke Reza Tailor. Idik salah satu striker murni yang akan dibeli oleh PSG untuk menggantikan Mbappe. Inilah dia si tukang buli. Tukang buli sudah datang. Telah hadir si tukang buli. Kalau tidak buli, dia memakai baju Prancis. Prancis. Ya, kita lihat bagaimana sebentar Prancis akan melawan Maroko. Apakah hasilnya Prancis akan keluar sebagai juara? Kayaknya tumbang sebentar Prancis ini. Oh, iya. Barang tutup mukanya, toh. Yang ini barapa, Kak? Ini dulu tadi. Inilah wujud kepedulian dari toko Bosku Parman Seluler untuk korban kebakaran di Lorong Tahu. Semoga Allah menggantikan dengan yang lebih baik. Tuh, lihat si tukang kacau tuh. Inilah wujud kepedulian dari Tarno, toko bordir Rumah Sablon. Silahkan singgah. Tarno bersedekah untuk korban kebakaran Lorong Tahu. Jangan lupa like and subscribe di channel YouTube Olahraga Ambon. Sama-sama penalti lagi. Assalamualaikum. Haji. Anak-anak pun. Sini, sini. Sini sudah. Ke Lorong Tahu, korban kebakaran. Thank you untuk Asep Bordir yang telah berpartisipasi. Silakan datang kalau mau bordir di toko Asep. Inilah penghuni dari Cakar Bongkar. Silahkan datang kalau tidak ingin, kalau uang Anda pas-pasan, silahkan datang aja ke sini di toko Cakar Bongkar, samping toko Nirmala. Di sini pakaiannya bagus-bagus juga ya. Harganya terjangkau. Harganya terjangkau. Ya, bantu-bantu promosi lah. Ini pemilik tokonya malu-malu kuciang. Ini saya mau bikin muka satu. Eh, Jidan, sini baju bola sini. Tinggal yang baju. Ya, yang pakai baju kontra sini dulu. Si ini, Maroko, Maroko yang tangkar tun. Aduh, galap. Ah, yang bawa baju putih itu seng jelas. Terima kasih kepada Ko Epi yang telah turut berpartisipasi dalam menyumbangkan untuk korban kebakaran di Lorong Tahu. Amplas Peduli Lorong Tahu. Paling di bawah yang beta kasi naik tu, dong bajalang kaki dapa 4 juta, tambah deng dong uang member 5 juta. Ini 10 juta su ada. Terima kasih kepada Ibu yang berpartisipasi dalam korban kebakaran di Lorong Tahu, turut menyumbangkan. Terima kasih kepada Evan Taylor. Silahkan. Terima kasih kepada Arkan Store yang turut berpartisipasi dalam korban kebakaran di Lorong Tahu. Silahkan kalau mau datang ke toko Arkan Store, tersedia berbagai macam. Ya ampun, katong semua masuk TikTok. Iya, mau 100 bisa. Oke, makasih ya. Maroko. Argentina menang. Oh, berarti Argentina ketemu Maroko. Maroko menyebabkan batuk-batuk. Lagi di Sumi teh, Sumi. Sumi, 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 Sumi. Sumi. Apa teh? Sumi. Iya, di bawah ini. Awas. Bos dari Abadi Sel turut berpartisipasi dalam. Ya, silakan kalau mau servis datang aja ke Abadi Sel lantai 2. 77 komputer. Minggir sana, ose pung suara maso sini. Lorong Tahu, Lorong Tahu. Iyo, sudah, sempat. Ya, ini dia, lihat, ratu Instagram kita. Ini Ratu Facebook. Ratu TikTok. Oh, ini Facebook. Iya. Ratu Instagram. Ratu apa, Man? Instagram, eh? Sudah Insta story, seng. Sumbang aja seikhlasnya. Makan saja. Tadi sadar rasa. Iya, sampai penalti tuh. Lihat pendukung Maroko. Ya, borong, borong, borong. Terima kasih kepada Fadil Seluler yang telah berpartisipasi dalam korban kebakaran Lorong Tahu Ambon. Terima kasih kepada Rifki Sel, diwakili oleh yang sangat dermawan untuk menyumbangkan untuk korban kebakaran Oh iya, mantap. di Lorong Tahu.